Cadwyn, y myd ysgriniau a chyfryngau cymdeithasol, mae lleisiau'n asio a sgyrsiau'n tanio. Ynglwm mewn llaw, mae ffôn symudol, yn gadwyn guddiedig, yn fagnet, yn angor. Filters a selfies, delweddau rhy berffaith, yr amser sy'n llithro yn ffrwd ysgrolio. Cenhedlaeth goll mewn breuddwyd ddigidol, ac yn gaeth i'r likes, yn ysu am ganmol. Y gadwyn ddigidol sy'n llusgo a thynnu i unigedd tywyll byd mae ansicrwydd yn tyfu. Atsau negeseuon difeddol sy'n brifo ac effaith creulondeb gall ddinistrio. Cenhedlaeth goll mewn llanw rhithwyr wedi datgysylltu yn cilio i'r cefndir. Y myd ysgriniau gall empathi flodeo, ond ble mae tywyllwch gall ddisgleirdeb lifo. Diolch yn fawr, mwynhewch.